Shalom, amanginang nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, manang di dia pekita maringanan di apala tikyon. Tulumobi tu saluhut akan aposo ni Tuhata na mangaradi pakubasyota di hari Minggu mersugot tanggal 14 Agustus 2022. Sayanggiat mahita didongani, dipargugui, diparbisuhi, Tuklumobi lau mamuji pasangapon guar ni Dewa Debata di hari Minggu mersugot. Nang songoni amanginang na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, paluas mahami mandok, selamat menyambut kemerdekaan ni negarata di tanggal 17 Agustus 2022. Terlomobi aka gereja aka huria nunga gudang na merayakan na patuduhon Lasni Roha ulang tahun 77 tahun negarata Indonesia ima di tanggal 17 Agustus 2022. Nang songoni paluas kami mandok, selamat berulang tahun hatu tubuh dihita saluhutna dan dibagasan nasa mingguan. Sayanggia ma deleo Tuhata Lasni Roha, deleo Tuhata Pakirimon, deleo Tuhata Hahipason, manang adong dihita na dibagasan persahiton di leo Tuhata ma hamalumon di pasu-pasu ma si panganon sinumon dohut ubat nang songoni para tenaga medis na mangubati hita asabui hita di bagasan hahipason. Andorang so manangihon hata di dibata laho manggohi Lasni Rohata parjolo mahita martanian. Dami di debata na sumurong sen salut roha, imana mangaramoti aka hati-hati do pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Damang dainang nang songoni na poso ni Tuhata, hata ni Tuhata na naing mabohali Lasni Rohata. Ima di edit sian Evangelium Lukas, bidu 12, mamuka sian ayat 40 sia, tolha 1 ayat 57. Tapasonang marohata ujon hamima tuhita. Narodo au mendanggurhon api tutanoon. Dihasiholi nasa rohaku do anggiat harugalak nian. Alai didihonoton do tuau paridion jalamasay bobos do rohaku saleleng sotulus dubi. Nadiripu rohamuna do nalaho mangelion dami au tu atas tanoon ubain naro datong udokma dihamu panirangon do tahe ay olanion ma maralo 5 halak na disada jabu natulu maralohon na 2 jala na 2 maralohon natulu maralo ma ama tu anakna anaknai tu amana ina tu buruna borui tu inana sima tua buru tu parumainna parumainne tu naburuna ima ianggo sahatna hata nitu hatta namanggohi Lasni Rohata di apalatikyo. Damang dainang nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus marhiti-hiti turpukta di apalatikyo. Hata ni Tuhata Yesus Kristus marhiti-hiti mingguta. Sekilas mabahen hita gabe bingung. Gabe suku-sukun di bagasan rohata. Ahado tahe maksud ni hata ni Tuhanon. Hata ni Tuhata di bagasan mingguta di bagasan sadaryon. Gudang hita suku-sukun basa bui songoni molo tajaha molo tatangihon hata ni Tuhata nakin. Di sada sisi ibana mengajarhon holong, di sada sisi na asing diajarhon ibana panirangon imasongon na tersurat di turpukta di Minggu tanggal 14 Agustus 2022. Di dia do nasitong mungkin ra songoni pangatusyota jala suku-sukun di bagasan rohata. Di ayat 40 sia nakin didok ima api. Api na mabahen asa tetap semangat
api nama bahen asa tetap semangat laho patuduhon ido naneng dido laho patuduhon parasi ni rohaon holong laho pasahaton barita nauli tusude halak semangat merah narara na patuduhon ikon songonima hita semangat laho patuduhon parasi ni rohaon tusaluhut halak laho pasahaton halak tu sude halak ima holongi semangat laho patuduhon pasahaton barita nauli dengan semangat tu sude halak nama ngulu taparata teon ma sonare damang dainang dia palatikion nunga godang be realitas pernguluan ni jolmai halak Kristeni sihuton Jesusi nama bahen api kekerasan bertolak belakang seperti yang dikatakan di ayat 49 tadi. Api pagalakon api kekerasan saling menyakiti saling sikut menyikut api kedengkian, sirik, late, osom, elat dot akana asing, dohot api permusuhon, boido dang marsipakulingan, saling menyakiti perasaan nidongan. Ido namasa natabereng realita kehidupan sonarion, terlomobi zaman serba canggih di apala tikion. Dangadong be api hadamion silaturahmi nadenggan. Semuanya diukur dengan teknologi, gadget, handphone, WA, messenger, Facebook, dotakana asing. Marhiti-hiti tak pake laho pagalakon ima sifat parmusuhon. Damang dainang nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus ido ubahin didok di ayat 40 sion ima didok dihasiholi nasa rohaku do anggiat galak anggiat haru galak dan dia mengatakan demikian harus tetap semangat dan itu harus tetap berkobar juga seperti api yang menyala-nyala menghantarkan semangat di dalam kehidupan kita. Omma tugasta nagabe sisean ni Kristus, nagabe halak Kristen, nagabe halak naporsea, ima taharikoton ma pabuahon para siniroahon kepada seluruh makhluk, kepada seluruh ciptaan Tuhan, terlebih kita manusia adalah merupakan ciptaan Tuhan yang sangat istimewa. Tapasiding ma konflik, tapasiding ma ketidakadilan di bagasan nguluta, tapasiding ma akan mabahen gabemito, ima semangat, ima laho pabuahon, barita lastiroha tuganuk sude na tinopa debata. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus tapamanat muse di ayat 50 didok Yesus Kristus dididi di monopon tuaek dia dimandikan dan dia dibersihkan dan dia dibaptis oleh Yohanes. Nanaing didok dison patuduhon godang aka si taonon naak na ikon diadopi ima sisiani Yesus Kristus. Godang ma aka si taonon na diadopi aka siuton Kristus. Songon na diadopi Yesus Kristus. Ima ditiki laho marbarita na uli tu saluhut halak na mangyuton ibana. Bahkan dia dibenci, bahkan dia ditangkap, bahkan dia disalibkan untuk menebus dosa dunia. Songonido nanaing didok marhiti-hiti di ayat 50-on. Banyak cobaan godang si taonon na ikon diadopi
halak siuton Kristus. Alin nagabi persoalan, aha mata pake senjatata asa buhi hita margugu laho mangadupi angka si tawanoni. Ima tapangasahon ma Yesus Kristus di bagasan nguluta. Nunga tajalube todi di debata todi perbadia. Ima natabain gabis senjata na ampuh dinalau mangadupi angka si taonon di bagasan nguluta. Marhite-hite mudar ni Yesus di pargugui do halak na porsei laho mangadupi saluhutna. Pos rohata marhite-hite aka si taonon terlomobi hita na poso ni tuhata lao marbarita na uli gudang si tutu na ikon tahadopi dang holan sian lingkungan eksternal gudang do sian lingkungan internal maradopun aka ruwasta di jolo ni debata. Itu harus kita pertanggungjawabkan di hadapan Tuhan Yesus kepada seluruh domba-dombanya. Karena Yesus adalah gembala nagabe sikat ni debata ita saluhut aka naposona. Boa hita laho mempertanggungjawabkan marhite-hite sian turpukta na di ayat 50. Damang dainang nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus fenomena-fenomena nasonari natadupi natabereng gudang dope akadongata gudang dope akasitaonon na diadupi akadongata sa haporseaon terlumobi di bidang rumah ibadah terlumobi nalau patupahon ibadah minggu patupahon peribadahan di bagas jorni di bata gudang natadopi alai sadado nanang didok dison adong sada pos ni roha ima marhite-hite Yesus Kristus na lamanga leon hita sada pakirimon hanguluon na mangulu marhite-hite todina pandongan yonna di bagasan muluta. Jalan na mangihut damang dainang suang-suanguni na poso ni Tuhata di ayat 50 sada sa atu ayat 50 di dok dame dohot panirangon. Ini adalah merupakan sebuah kontradiksi di dalam kehidupan kita orang Kristen. Bahasa di dok debata, bahasa di dok Yesus Kristus dame dohot panirangon, harmoni dohot disharmoni. Di patariason marhiti-hiti turpukta di ayat 50 sada sahatu 50 pandohanon hira namaralo di bagasan nguluta di bagasan ulaon ni Tuhata Yesus Kristus songon sibuan dame tu portipion ido nataboto marhite-hite turpuk manang marhite-hite bibilta natajaha ganupare. Kenapa Tuhan mengadakan permusuhan padahal dia selalu mengajarkan damai sejahtera dalam setiap ajarannya. Panirangon ima sada konsekuensi namasa di parsaur ni jolma nama jalo dohot naso majalo barita haluaon na binuan ni Tuhata Yesus Kristus. Ido nanang didog marhiti-hiti permusuhan manang panirangon. Banyaknya orang yang masih belum mau menerima kabar sukacita di dalam kehidupannya. Terlumobi hita halak Kristen, halak naporsea, siuton Yesus Kristus, oma konsekuensina na ikon tadupi. Alay marhiti-hiti siyan turpuk tadi apalatikin, unang mabir hamo, unang mabir hita, molo pemasa nasi songonon. Biarkan roh Allah bekerja, na penting hita pasahaton, na penting hita mabaritahon, ima konsekuensi na ikon diadopi parbarita na uli, na diadopi halak na porsea, na diadopi halak siuton Kristus. Songon si Paulus, ujugo warna tiki dangdope si Paulus. Songot dia ibana macai suguhian rohana tu halak namang yuton Kristus. Alay dong ditada ibana Yesus Kristus
gabe si Paulus ibana, gabe gudang tong dongan na halak Yahudi na makasuguhon ibana, bahkan berencana untuk membunuh laho pamatehon ibana ala nunga gabe berubah ibana gabe halak sihuton Kristus. Inilah yang menjadi cobaan, inilah yang menjadi pertentangan di dalam kehidupan orang Kristen pada saat ini. Akadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Parukilo na masa tu akan na porsea jot do masa perlakuan tidak adil na diadupi akan na porsea. Alai tetap kita mengido asa diluluhon di bata kita terlumobi maradupon portibion. Alai kon tetap kita mangasahon ibana asa semangat laho menjalani mengadupi aka sitaononi. Molo marhite-hite turpukta marhite-hite haporseota manahan hita di parukiloni pos marohata di sido patar waso ni debata. Jangan kita andalkan diri kita ketika kita menghadapi persoalan ataupun pergumulan. Semakin kita mengandalkan pikiran kita dan kekuatan kita, semakin kaburlah kita rasakan kuasa Allah. Alai moluta pangasahod do haporsiota tutu hita manahan jala disima tarida huaso ni dibata bekerja di dalam kehidupan orang yang percaya, dalam kehidupan orang yang mengikuti Yesus dan yakin bahwa Dia akan membantu kita. Alanima dihita kadongan damang dainang nahinaholongan itu hata Yesus Kristus lasni rohata dia palatikion. Polin manghyuton Yesus imanagabe topik mingguta di hari Minggu tanggal 14 Agustus 2022. Polin manghyuton Yesus, mengikuti Yesus secara total, mengikuti Yesus dengan sepenuh hati, mengikuti Yesus dengan segala kekurangan kita, dan kita akan diberikan kelebihan oleh Dia. Yakin dan percaya pos marohata diletuhata hita todina dipargugoi asaboi mangulahon nahombar tolomoni rohana asaboi hita manghiton di bata nasetoktong mandongani hita marhite-hite Yesus Kristus. Selamat menyambut hari Minggu, selamat beribadah, merdeka, Tuhan Yesus memberkati.